Espérame en el coche, vuelvo enseguida. Con cuidado, señora Foster. ¡Vamos, lánzala, base! No, no, no. Demasiado grandes para pastas de té. Ninguna de estas va bien. Prefiero petit fours. ¿Habéis visto qué sombrero más raro? Vaya. Mirad quién hay ahí, la señorita ricachona en su bonito coche. ¿Qué pasa? ¿No quieres ensuciarte los pies? Lo siento mucho, señora Foster. Aquí no hay mucha demanda de esas pastas. ¿Podría hacerlas especialmente para usted? Winnie Foster.